Hello guys, welcome back to Frelson Tungyang YouTube channel. Pini nangtum pen chetong long pon ning cherong piklo. Lasi pini puthot lane kepitang coming soon video pini. Harlong Phutu pen Athong Nokbe akeng. Bot pini nangpaklang, pini paklang thupo. Lasi lelti kanang lang anbom tha. So guys, pini ke vlog lam ni phan pini jo son chinaman jo. Ki dukan si, parni si dukan si, puthot pini ki ta main pon thulo jo. Bilang so dukan lo. Lasi si vangji lo tenge, dan ki dukan lo. Amen ke sak bepi pu, so dukan humri non. Kecho ason nangtum long theji. So guys, pini ke sahin nang lerok, sahin nang jui nang. Non sai pen siap kedam si. Yang si thai pon lang yo. Non si yang si thai pon lang yo. Gari yang si kon. So guys, Frelson Tungyang YouTube channel along subscribe vek tha lapen 500 subscriber pali vek tha, hin pen, sini ngeri dah, pen sing tip lok pen. Thank you guys. Non mang yang saya lo langsung tum non nampo. Saya lo ke. Lasi lelti kanang lang non guys. Harlong Phutu ba. Lasi ni aku gari pen bike pen sedang. Lasi lelti kanang lang non guys deh. Tovar bang lapulo, inglong tovar apot adu kikek, iman me dolam lo. Kadang, kadang, nanglang mukha dili guys, ini tiga nih lele yo. Tuan ke lalu. Good morning, sir. Good morning. Nurse school, nursing kiss, nurse school. Hello guys, welcome back to Frelson Tungyang YouTube channel. Pini a vlog song kira lo. Harlong Phutu lang namji, nangpaklangji. Lasi vlog song kira lo, Harlong Phutu kelang namji lasi. Lelti kanang lang tum non dam pon lo. So guys, netum Harlong Phutu lang namji phan dam pon lo. Along tovar ingding lo yo. Lasi nanglang dun bom tha. Koson lo, guys? Avi lang mesen ma? Yo. Woo. Lang mesen di. So guys, arleng pigan. Boy, iphu chedong lok pa system lo ai. Arleng pigan. Yo, karleng. Harlong Phutu ni the first time lang dam. Hello la. Hello la. Oh, hello, hello. Kile lo, le dapo. Kile po. 5 minutes ba. Oh. Dak pen ke, chichar, chichar det lo. Sanam peklang le lo, hadak le rong sanam peklang po. Surprise ba, niyom he. Hadak le rong sanam peklang po. Lakhoi. Harlong Phutu non men second time po. Sa first time kevang ahut abang ke vlog kabonai aphan le kevang kali. Ini lapu photo chiklik le aphan si vangchot. Amat non non si vlog bonai aphan vang pamel. So guys, Harlong Phutu nanglelo yo. Finally we reach here, Harlong Phutu. Oh, arlu nerem lu. Koson lo guys, karlu ko. Ingli do kodai chere. Ai. Harlong Phutu lo guys yo. Ada angsong giler sin na explain po, ai, ai, ingli dong. Woo. Kanglit he guri ba. Inglit pingan. So guys, angsong nanglang bom tadi. Oh, so guys, lahelo Harlong Phutu. Koson lang mesen ma. Lahelo Harlong Phutu. Athema kosonsi Harlong Phutu ma puke a photo, mane Harlong si a shape dokoklo photo, Phutu ason lo, langthai yo. Nangpeklang pho dei. A Phutu, Harlong si Phutu ason tholo yo. Angdeng dokoklo yo. Laleng deng si lo mati. Anke le pun kisun velo Phutu ason tholo. So guys, lasi bangso video sin tum Ning dolo pote like comment abang dovek nangpo. Lapen like ta dopik nangpo. Lapen non labangso video pen isi akemang lapen isi a-target abang lalo. Labangso video pen 500 subscriber kapeleji aphansi ladak anon anon chipiduk lo ne. Lasi guys, nangtum aka-support pensi 500 subscriber ta melepo si ning chethelo. So guys, netum non abang ke pamu hadak dukan along pen kevan ahim si non chopo. Monit atum ke ojako ok dokok pusi netum kevang lak ulo, lakpik anlo vanglo. Lasi non abang netum him chopo. Lasi nanglangdun tha. Kopi him nangkevan nanglangdun dei. Last lo, last lo mati la. La chonang ni la chopo. Nge a video abang ta kejut lo. Lagi cho ketang te. Jo, langot ni arpu ban. Jo. Dry cake. Langot. Dry cake. Dry cake. Plus. Dry cake plus cake jo. Laso cake abang. Soft cake bo. Ten ten. Oh, soft cake. Lapen global cake. Lasi netum chopo. Nanglang non. Mane la opot ingni lunang ko airport to. Oh. Yeah. Oh. Wow. So guys, yo. Cream do. Cream do dok pu yo. Kangchir po chubo hobe. Pai lo kangchir lo ke. Pocket thobi van na chunde di pu si mathalo. Guys, another cake also itum non chopo. Wow. Chomesen. Chomesen. Chotang lo. Chotang lo guys, lasi non ma ke. Lahai ahormu ta netum, mane lahai plastic kami netum dak varve, varve. Netum along kaprek chevarji, athema ladak ke kelang adim pen apot pangsir nangji. Lasi netum, ako ladak adim ta klarping mati yo. Apot netum pas or kangtung telo. Lasi netum ako var pon sudet ko. Lapen vang bang aling sitame lason kevar kangta bang chok dadi. Lapen non kedamtang dia kevar ta petheng unang lasi. Lason thotsi var kang ke den asi kemelo. Oh guys, Harlong Phutup along ke cheng ason ta do, mane cheng arki ason he. Nangtha arju tha. Dei, lapu-an ke arki ave yo. Yo, arki belek, andak le arki belek lo. Yo. Tong dui ai dia di. Yo. An lapu-an ke ave. Arju tha, di, ave. Sitame ladak ke do. Yo. Lasi. Guys, Harlong Phutup along ke ajat ajat do, lapen non ako nangpeklang thuji. Thon baking bot. Si hapu an lang senang dei. Guys, non labangso lapu-an akarling mano ne kedam ji. Nangtha. Oh, mane belek atovar abang kom som lo lasi la lo karli ne non. Lasi nanglang tha. Ai, une bo yarpo. Oh. So guys. Bari bari le chilo. Iklang lo. To, to, to. Chere dei, chere. Chipang pribun. Yo, nirpo ta bang mumlo. Langtha. Oi, come on, come on, come on. Kanglit ha. Lapu-an no, mane netum chipiduk pi lasi guys. Bangso video tame like pen comment abang ke nangpivek nangpo, lapen netum YouTube channel tame subscribe nangpo. Nirpo YouTube channel tame, channel tame. Dipen Singh T Vlog tame, lapen ne channel tame subscribe nangpo. Laktan. Karle, lapu neli arpo pusing karu thenga pulo. Alangli ke camera ta do. Lapen ke bag ado kardi. Kichu hormu chevan meti. Arle karlu kelak ni ke jata me yo. Kelak phu prat lo. So guys, nangchepaduk pivek pon. Pon na subscribe button pali pivek tha. Lapu neli arpo aphan. So guys, finally, we reach here. Thonnobi akeng bot along an netum nanglelo. Lapusi non abang ke Thonnobi akeng bot le lang nangpo. To, tangte, Thonnobi akeng bot le lang nang. So guys, finally, Thonnobi akeng bot along netum nanglelo. Lasi Thonnobi akeng bot non nangpaklangpo, lahenlo Thonnobi akeng bot lo yo. So guys, this is the footprints of Thong Nokbe. Let's see. And Kosonlo, chipun nangji ma. Ne chipun nanglang. Kethe ta. An lasi. Non ne chipunpo dei. Ko-an na kethe ma kebi ma. Thonno beking mot. Lasi lang nang. Lahenlo yo. Yo. Thonno beking mot along ke kachipunji asi. Pulo. Ledunde pin lang. Ba system lo langtha yo. Thonno beking mot lapu-an lang. Seta mene keng dan lo. Mane angbong chitim mane hisam lo ledun. Lasi guys, thonno beking bot ako along kaprek ta dolang. Non nangpaklang thu nangpo. So guys, lata thonno beking bot lo. Yo. Lata lalo, thonno beking bot lo. Mane bang yok ta kevang mang avedet pusi abun ongre lo nonke. Mane ningkreng apor thengpi arvo chingju apor apotsi. Lata thonno beking bot lo. Lapen lata lalo. Lata lalo. Thonno beking bot lo. Lasi guys. Lasi guys, thonno beking bot lapen Harlong Phutup a-video abangke, vlog abangke la-anchot lo. Lasi bangso video jongsi nangtum ning dok pulote like, comment, share lapen subscribe vek tha. Lasi next video le itum chetong thu nang. Yeah, I doubt, I doubt myself. And I'm too proud to ask for help. When you see me beside myself, I don't have to explain it, baby. Yeah, I'm over picking fights and trying to mend it with the heights.